Ya ayyuhalladzina hi eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba den fardhoake alaikum ing atase sira kabeh apa asyamu poso kama kutiba kaya oleh den fardhoake apa siyam alal ladzina ing atase wong akeh min qablikum sangka sadurunge sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh iku tattaquna padha wedi sapa sira kabeh ayyaman ing dalem pira-pira dina ma'dudaten kang diwilang kabeh paman mongko utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man mingkum sangka sira kabeh iku maridon lara awa ala safarin utawa ing atase lelungan fa'iddatun mongko wajib apa hitungan min ayyamin sangka pira-pira dina ukhara kang weneh tegese hitungane diitung wa 'alal ladzina lan iku ing atase wong akeh yutikuna kang ora padha kuat sapa alladzina hu ing siyam fidyatun utawi mbayar fidyah ta'amu miskin ya menehi mangan wong miskin paman mongko utawi sapane wong iku tatawa alamun nglakoni kesunatan sapa man khairon ing kebagusan bahwa mongko utawi tatawa iku khairun luwih bagus lahu kedue man wa antasumu lan utawi yen to padha puasa sira kabeh iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh iku ta'lamuna padha ngerti sapa sira kabeh. Ayat yang ke-183 83 ya 183 184 ini menerangkan tentang hukum puasa. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman. Jadi hitopnya ini Allah memberi pandangan puasa ini kepada orang-orang yang beriman. Mulane sampean jangan kaget. Ye, wong gawe itu ya Islam, tapi kok tidak berpuasa. Ini jenengan tidak usah kaget. Karena Allah hitopnya ini ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Nanten lho. Jadi yang kadang-kadang itu ayah poso-poso kuwi mangan semangka no pinggir dalan. KTP ini didelok KTP Islam. Nanten iki ya. Nanten iki panas cemedet nanten iki ngombe aqua nanten aja kaget. Karena Islam tapi imannya ini yang kurang kuat. Jadi sampean iki ben paham, ben tambah ilmu. Makanya Allah itu dalam satu firman-Nya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan bagi kalian semua ini untuk melakukan puasa. Sebagaimana puasa ini diwajibkan kepada orang-orang terdahulu. Sebelum kamu Allah ini sudah mewajibkan puasa. Apa sih tujuan puasa ini? La'allakum tattaqun, agar kamu semua ini menjadi manusia-manusia yang bertakwa, bisa untuk menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Jadi poso ini kurang poso ngeleh tok. Ya di situ sih pelanggarannya mulai imsak. Imsak ini adalah mencegah, ngeker cara basa Jawa. Tidak makan, tidak minum sampai terbenamnya matahari alias dul. Ngata nika. Dadi wis ngeker orang mangan, orang ngombe, orang ngumpuli bojo wis pokoke ngoten iki. Sampai mulai imsak sampai menjelang terbenamnya matahari. Niku asline ngoten. Kalau diurut-urut nih puasa ini nanti ada banyak kriteria.
Ada yang puasa itu betul-betul ya sudah menahan diri dari makan, minum, dan kumpul terhadap istri, kumpul terhadap suami, dan harus hati ini terisi penuh dengan ingat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki posone wong jos-jos. Nek posone kula jenengan kuwi sangger netepi buta ya Kang ya. Ngoten iki. Wayah poso nyepeda ring gone Logung misale. Ana wong ayu-ayu ya merah didelok piye. Mubandir ya Kang. Masyaallah, didelok nambahi dosa. Ini takwa. Lah, puasa ini diberi batasan waktu. Apa itu? Dilakukan pada bulan Ramadan. Sebulan penuh. Sebulan ini ada yang nilainya, hitungannya ada yang 29, ada yang 30. Maka barang siapa di antara kamu semua ini sakit atau bepergian, maka ketika tidak mampu untuk melakukan puasa, berapa hari dia sakit, berapa hari dia bepergian, besok diqadha, disauri. Kadang-kadang kan kita itu dihadapkan beberapa masalah. Saya itu punya kasus orang tua saya ini sakit. Sakitnya ini sudah tidak ada harapan sembuh. Misalnya, terus apa yang saya lakukan sebagai anak? Kan ngoten kira? Wonten kasus ngoten mboten? Misalnya ada yang dilakukan terhadap anak, memberi fidyah tiap hari 1 mud. 1 mud ini adalah 8 on. Cara kuasare wis aweh 1 kilo. Diwehno fakir miskin. Kanggo ganti posone bapake utawa wong tuane yang sudah tidak kuat dan tidak ada harapan sembuh. Ngaten iki Kang Isman, dieling-eling Kang. Iki ngelmu iki. Ngaten iki. Ning nek ada harapan sembuh, ya sudah, tidak usah fidyah. Lorone loro biasa misalnya, tidak usah fidyah. Wong ono harapan sembuh. Paling-paling besok ketika sembuh dia mengqadha. Ngaten iki. Lah sing dadi bahasan tuh yang paling sering ditanyakan. Ini kasusnya ada seorang hamil. Iki ibu-ibu mohon perhatian, dipun pirengno Bu ya. Iki biasanya kadang-kadang ditakoni anak ibu, aku ki piye sih Bu poso Bu? Aku ki ya nyusoni alhamil wal murdi. Hamil ya nusoni barang. Kadang-kadang nek anak kesundulan nek ngoten iki ta. Nanti kasusnya di sini bagi orang hamil atau orang menyusui, ketika dia khawatir dengan kondisi dirinya sendiri, hamil, wawake wis tidak kuat, awake tidak kuat, nanti niki. Terus dia akhirnya muka, wis tidak kuat, dipaksa sudah tidak kuat, dia muka, maka dia tidak mengeluarkan fidyah, ning besok hanya mengqadha, bar bodho qadha. Paham ya? Nek mboten paham takokno lho mangke, bingung sampean mangke. Terus kalau ada orang niki hamil, dia khawatir dia dengan kondisinya sendiri sangat lemah dan nanti akan mengkhawatirkan kepada bayi yang dikandung. Aku iki nek poso wawakku wis dak kuat seperti ini, bayiku itu nanti di dalam bagaimana? Akhirnya dia muka wis dikuat-kuatno. Ning ora kena ngene, alah aku sesuk ora poso dek ilok. Iki perhatian ibu-ibu. Dupeh pereh ora napa niki?
wis piyambake hamil terus salah sesuk aku ora poso. Jangan. Kita tetap diusahakan untuk niat puasa. Dini perjalanan sehari ini kuat ya alhamdulillah, kalau tidak kuat ya sebagaimana. Akhirnya orang yang mengalami satu permasalahan dirinya tidak kuat dan mengkhawatirkan bayi yang dikandung, dia tidak membayar fidyah, cukup besok mengqadha. Yang kata niki. Terus yang ketiga, kalau ada seseorang ini dia itu mengkhawatirkan bayinya awake kuat, ning dia dipeksa dengan memberi asupan ASI tetap tidak mampu, akhirnya anak iki nek ora digejuh dengan ASI, dengan saya makan, ini nanti mengkhawatirkan anak mengalami gejala yang tidak-tidak. Jadi akhirnya dia itu mengkhawatirkan kepada bayinya. Kalau kasus seperti ini, akhirnya dia muka, mangan, ngaten iki, dia dikenakan membayar fidyah. Lah mbayar fidyah iki somben iku ya jek nyauri kondone lho, ngaten iki. Jek nyauri kondo. Lain tak ulangi lagi, nek ada orang hamil, ketika dia itu mengkhawatirkan dirinya sendiri, dia tidak kuat, dia sudah niat puasa, tapi di tengah perjalanan dia tidak mampu, badannya lemah, akhirnya muka, dia dikenakan qadha saja, tidak membayar fidyah. Kalau ada orang yang hamil, dia mengkhawatirkan dirinya lemah sekali dan mengkhawatirkan bayi yang dikandung, ini ya nasibnya juga mengqadha saja, tidak membayar fidyah. Tapi kalau mengkhawatirkan bayinya, akhirnya dia muka, maka dia membayar fidyah, besok tetap mengqadha. Ngaten iki. Lah nih, ayat ngaten iki perlu saya terangkan karena tentang sakit. Dadi ono penyakit ini penyakit, ono wong niki penyakit gila mendadak misalnya niki. Ono penyakit ku gila mendadak wis beda neh niki kasusnya. Ngaten iki. Lah au ala safarin, atau dia itu bepergian. Bepergian dalam arti ini bepergian yang tidak maksiat. Kaya Kang Isman ini misalnya dia terpaksa memang dodolane nanggone Wonogiri. Ya siji dodol, siji tilik anak, tilik putu misalnya. Perjalanan sini Wonogiri niki sudah diperbolehkan untuk muka. Kang Isman, monggo Kang, muka. Jadi ada dispensasi atau rukhsah. Muka itu gimana? Wong ya saya masih kuat kok. Daripada saya muka, sombene nyauri itu saya itu nanti ya puasa sendiri ya. Sendirian. Wong kondo niku biasanya kan nyauri dhewe sih. Kula ku nek pas kenuju zaman semanten niku nek kalih umine niku. Umi niku kadang-kadang ngresnu. Ngaten iki lho dadi wong wedok ora pati kepenak tobat. Lho ora kepenake piye, Bang? Lah kula ngenten iki umpamane nyauri 7 dina. Saya puasa sendiri, jenengan ora, ngeten iki. Rasanya memang beda. Mula wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Andaikan kalian semua ini puasa, dikuatno kuat. Wong perjalanan kene Wonogiri ya piro? Kuat. Ini adalah lebih bagus apabila kalian semua ini mengerti apa yang ada di dalam puasa Ramadan. Beda sampean iki wayah sahur, sahure nok bulan Ramadan karo nanggone liyane bulan Ramadan ku nilainya tetap beda. Meneh nek buka, wah nanggone Ramadan Masya Allah jauh niku jauh tok ngoten iki. Diwenehi gula abang sithik, diwenehi banyu mateng sithik.
Iku nanggone Ramadan ku cukup berarti luar biasa, dijeguri es sithik-sithik ngoten iki lho. Jauh-jauh niku. Ning nek sampean ki nyauri niku rasane rada ampang. Ngoten iki lho. Karena apa? In kuntum ta'lamun, apabila kamu semua ini mengerti apa yang ada di dalam bulan Ramadan. Dan lane mugi-mugi keterangan dalu menika insyaallah pada yang akan datang tentang menerangkan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran, tentang nuzulul Quran. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan panjang umur, tetap iman Islam, istiqomah ibadah, husnul khotimah. Al-Fatihah.